panel kan àbí nǹkan kan bẹ́ẹ̀. Eléyìí ni àṣírí tá fi ń tẹ ẹjọ́ rì. Ẹ má jẹ́ ká lò ní ọ̀nà àìtọ́ o. Olódùmarè á jẹ́ kó jẹ́ fún gbogbo wa, a ní rógun ẹjọ́. 07031 83 45 83 òun ni nọ́mbà mi ò ní nọ́mbà méjì. So ẹ jẹ́ ká lọ wá iṣu ìkókóró. Kí ni nǹkan tá ń pè ní iṣu ìkókóró lọ́dọ̀ wa bí? Òun ni iṣu kékeré tí ò jù báyìí. Iṣu kékeré kì í ṣe ẹ̀bù iṣu o, iṣu kékeré odidi iṣu tí ò jù kékeré belé lọ. Òun là á lọ wá. Tá bá ti rí, á wá gbé sí inú iná, á jẹ́ kó jóná dáadáa, á yọ jáde. Á tún wá odidi àgbàdo kan, àgbàdo tó ní ọmọ lára, odidi kan, á gbé sínú iná, á jẹ́ kó náà kó múná, kó ta pùrùpùpùpùpùpù kó jóná, á yọ jáde. Á wá odidi orógbó ẹyọ kan, á fi sínú iná, òun náà á jẹ́ kí iná mu kó jóná díẹ̀, á fi sí. Á wá mú odidi atare kan, á fi sínú iná, á jẹ́ kí iná ó jó, kí iná mu díẹ̀, á ní jẹ́ kó jóná gúrúgúrú, á wá fi sí ara nǹkan yẹn. Gbogbo nǹkan tí mo dárúkọ yìí, á wá kó sínú òwú ètùtù. A lè lo òwú tó ń tà ní chemist, ìyẹn cotton wool, ya lè lò. Á wá ṣe pẹrẹsẹ báyìí. Á wá kó àwọn nǹkan tí mo dárúkọ yìí tá ti sun nínú náà, á wá kó sínú ẹ̀. Á wá di papọ̀, á wé mọ́ papọ̀, á wé mọ́. Á wá lọ ra ìkòkò tó jẹ́ ìkòkò ọlọ́mọrí tó lè gba nǹkan tá a ṣe yìí. Á wá gbé iṣẹ́ yìí, á wá gbé sínú ẹ̀. 07031 83 45 83 òun ni nọ́mbà mi tẹ̀lé pè mí sí. Òun náà lè fi ṣe WhatsApp mi. Tá bá ti wá ṣe bí mo ṣe sọ yìí, á wá gbé lọ sí inú igbó. Á wá gbé lọ sínú igbó. Tá bá ti dé inú igbó, á wá gbẹ́ ihò. Á wá gbé kòkò yìí, á wá gbé sínú igbó. Á wá yàgbẹ́ lé lórí. Á ṣí kọ́fà ìkòkò yẹn. Á wá yàgbẹ́ lé àwọn nǹkan yẹn nínú igbó yẹn. Á yàgbẹ́ lé lórí. Á wá fi ọmọ rí ẹ̀, á fi dé padà. Á wá dá níyàn sí, á pe gbólóhùn sí. Tá bá ti pe gbólóhùn sí, á wá dá níyàn bá ṣe fẹ́ kẹ́jọ́ yẹn ó rí. Á wá pè sí, á wá dé pa. Bẹ́ẹ̀ ni mo wí fún wa. A lè ṣe fúnra wa, a lè báyàn ṣe. Téèyàn wà ń lo òyìnbó, ẹni tó wà ní Nàìjíríà lè bá ṣe. Tẹ́jọ́ yẹn tá dẹ̀ fò. Gbólóhùn tá máa pè sí ni. Á sọ pé iṣu sísun kì í rojú pa ewé. Àgbàdo sísun kì í rojú yọ ìrùkẹ̀rẹ̀. Ẹnìkan kì í forógbó sísun bọ Ṣàngó. Ẹnìkan kì í fi atare sísun bọ òrìṣà. Ẹjọ́ báyìí láàrin ẹni báyìí àtẹni báyìí kó má ṣe rojú ráyè ìgbẹ́jọ́ yẹn mọ́. Kẹ́jọ́ yẹn kó tẹ̀rì. Á wá da ìpẹ̀ bo nǹkan yẹn. Á mọ̀ lọlé, àdúrà wa gbà. Ẹ má jẹ́ á fi wà ìbàjẹ́ o.